ʻO wai ka pō mahina? Kanu ke kalo i welo ʻaʻole e ulu nui ʻia e ka ʻohā. ʻO Welo ke kāne, ʻo Miki Kole ka wahine, hānau ke keiki he keiki mākilo. Welo ka huelo kū. ʻO Welo ka malama. ʻO ka ʻole ia, mai ʻaʻole kūkahi nō a hiki ʻole pau ka mea o ka ʻole. Ua hiki akula i nā ʻole. ʻO ʻole kūkahi e iho ana ka mahina e nāpoʻo aku a laila ua ʻauina ka lā i ia manawa a he wā kai piha ia. No laila i kapa ʻia ai ka inoa o kēia mau lā ʻo nā ʻole kai ea. ʻO ʻole kūkahi ka lā 21 o ke anahulu hōʻemi. ʻO ʻole kūkahi ka pō mahina. ʻOle kūkahi. Ma nā pō ʻole, he mau pō waiwai ʻole nō ia, ma muli o ka manaʻo o ka ʻole, ʻo ia hoʻi he nele. He manawa waele nō ia, a he pō maikaʻi loa no ke kilo ʻana i ko kākou mau hoa. E nānā mai. Ka lawaiʻa no nā mahina ʻole. He waiwai ʻole nō hoʻi ia mau pō ma ke kai. He mau lā kai kō. Ma kahi o ia mau pō, ʻo ka maʻamau holo ka ʻūʻū. Ke āholehole. A me ka ʻāweoweo. Ka hoʻomana Hawaiʻi. Na ʻole ka pō, ʻo na ʻole ke ao, he ʻole ka loaʻa. ʻO ʻole kūkahi ka pō mahina. ʻO nā pō mahina ʻole. He wā kēia no ke kū a hoʻomaha iki ʻana. He wā maikaʻi loa kēia no ka luʻu a ʻimi i ka naʻauao no ka pili ʻuhane, a me ka hikaloi ʻana kekahi. Ma nā pō mahina ʻole, e hoʻomalu iā ʻoe iho a kālele ma ka hanu ʻana a kia ma ka noʻonoʻo pono. ʻO ʻole kūkahi ka pō mahina.